Ciao a tutti unicorni, benvenuti oggi in un nuovo video! Mio Dio da quanto non lo facevo! Oggi siamo qui per reagire al mio primo video Primo video Che risale, unicorni e unicornesse, sentite bene Al 21 settembre del 2014 C'è una vita fa! Ah mio Dio! Alla fine del video andrò anche a ricrearlo nella versione di me di oggi Vediamo la differenza E quindi iniziamo! Non siete pronti? Ve lo dico io perché manco io sono pronto! Vediamo cosa facevo quasi nove anni fa Io, mentre guardo la tv Già non mi posso vedere, già non mi posso vedere! Rido male! E mia madre mi interrompe Con quanta espressione! Tra poi incominciare il mio telefono preferito Si aspettano la due ore e non voglio essere disturbato da nessuno Me lo dovete dire in santa pace da tutto volo Ma commentiamo il fatto che ho il telefono in mano durante il video Cioè mi fa troppo ridere che faccio il video mentre mi tengo il telefono No, vabbè! Vincenzo, devo aprire la cameretta No, mi sento male! No, dai mamma! Sto guardando il mio telefono preferito, venendo a pulire dopo, ti prego! Ma la recitazione! Un Oscar ragazzi! Adesso non ci siamo capiti Io la cameretta la pulisco adesso Chiaro? Chiaro? La pulisco adesso, ti ho detto pure, ok? Sennò pigli pure i pack, ok? Mamma top! Vabbè pulisci la camera Io mi guardo lo stesso telefil Ma tutta questa suspansio che mi passo il telefono Ma cosa sto vedendo? Tanto tempo per pulire proprio adesso Io è cazzato vero! Cioè non stavo fingendo! Io ero veramente arrabbiato! Ovviamente la mamma inizia a pulire, non so svegli più niente L'aspirapolvere, il culo Canta anche perché le mamme in mente puliscono Cantano! Ma sto spazzando a terra Che sto facendo esattamente? Poi la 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 Che sono? I dicembo? Il video bloccato Io con le mani nei capelli Piena! Ovviamente faccio finta di sentire qualcosa Cioè manchi che volevo sentire, non lo so E manchi sento niente Sinceramente Senti sulla spiro a polvere Non sapevo tagliare Cioè non era tutto a posto Dai spazzati, fammi pulire anche qui Su, muoviti Cioè io che finisco la scena E si vede che giro e blocco pure Ma ero troppo bravo Troppo bravo! Ovviamente mia madre mi parla E io rispondo dopo tre ore Maria Io cambio casa Comunque faccio ridere Faccio ridere ma Va bene lo stesso! Mentre mia madre guarda la tv e l'enterò Non si finisce manca la battuta qua Mentre mia madre guarda la tv e io l'interroppo E si interroppo pure un video Mamma Mi Ma poi non ci capite Mi amate guarda la televisione in camera mia Non ce l'ho Mi riesco a prendere solamente Io faccio ridere Mi sto un po' avvergogliando Ma non fa niente! Ero io Dove essere fiero anche dei miei sbagli E dei miei inizi Per crop nove anni Io sono ancora qui Ma voi che mi seguite Non mi siete rotti le balle Sinceramente Grazie, vi amo Se non esci immediatamente da questa camera Ti metto in posizione per un mese Ti levo il telefonino Sto guardando un film Non voglio essere disturbata E che esagerazione Sto mamma Mamma Perché sennò La paghera è cara L'attimo di suspense Perché sennò C'ha già pensato Perché devo dire la cosa E poi ci te la sono usata E finisce qui Ho migliorato su molti aspetti Quindi siete curiosi di vedere Questo video rifatto Un po' migliorato Spero Vi lascio al video Ciao! Io mentre guardo una serie tv E mia madre mi interrompe Che bello Devo iniziare questa serie Non vedo l'ora di vederla Vincenzo devo pulire la cameretta Proprio a me Sto iniziando una serie No te ne hai Cioè io devo pulire O ti stai fermo là E non ti muovi Chiaro? Vabbè mi sto fermo qua E non mi muovo Ma non ci capi Di ieri Ma ci puo fare Scenerendo Da sta casa Cioè Inizia Oh Gesù Ma pavano a me Ma pavano a me Ma se la pavano Cioè Alexa Ma chi cacchio ti ha chiamato Alexa Portami seria Comunque devi aggiustare Alexa Vedi bene e buona parte Cioè nessuno ci dice niente Che puo Cioè su Lex Parla Vabbè Inizia Ma giù E misteri Degli amici Candeli Oh ma giù Mette il cuffio Perché mi fa sognieri Guarda la supporta Che Fammi postare i panni Ma che posso armare Non mi segura mai Per l'armadio Cioè come ha fatto Arrumpere l'armadio Vuoi ti capire Uo E tu sei dopo tutto il cuffio Ma ti rendi conto Che poi questo è il modo Di tenere ordinato Cioè Si capisci niente Da sta Ma si capisci niente Ogni volta ti dico Metti in ordine In capo Dalla vantare Ma che cacchio Ma che poi tutto Sti Sanfrusaggio Cioè mancano Sulle cose Nel riporto E le bocca Ancaotto No è insopportabile È insopportabile Dicco ma giù Ma giù Ma giù Ma giù Ma giù Ma giù Paranormale Paranormale Una cosa del genere Che caro Ma è una roba Che ha detto E mi fa Che cazzo Ma a me Dove hai messo Perché a me Perché Ho dato Che schiaffa Non può capire Ti giuro Ma perché mi ha fatto Cioè non faceva figli E così non si aumentava Di così Le minuscole Che mi spostavo Una volta C'era una giornata Ma a me Mi stai stunando Con tutto il cuffio Mi stai stunando E credo Che ho fatto Che cazzo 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 Ma ma stai seria Ma non Ma non Ma che mu fa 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 Ma che fossi Ma che devi Ma che devi Se non Scapisci No non ce la faccio No ma non la metti a posto Se non la metti a posto Dovate Ehi sì Ho capito Dopo Pronto Giovanna Ehi buongiorno Come stai Pure Giovanna Ehi E ho visto Lei Che bacia a lui Che bacia a lei Che bacia a me Mon amore Di voi A che vande Apro concerto Bravissima proprio Uè Giuseppi Come va Ehi Ci manca Solo Giuseppina E com'è bella Sta casa Mamma mia Com'è Come sono coordinato Guarda che pulizzi Che faccio Ehi Maria Ehi Una cantautrice Nata Guarda Vabbè Ci sentiamo dopo Che mi fai sapere Vabbè Ehi ciao ciao Ehi ciao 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 Sì vabbè Capito Sì ciao Ehi non ti preoccupare Ciao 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 a te Un bacione Ciao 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 Ah è ciao Mi capite È chiaro C'era tre ore Stai dicendo Oh è stato tranquillo Mio figlio Ciao Ciao Giuseppi Ciao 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 Oh mamma mia Che non finisce più Ma che re Ma non finisce più A vero Cioè Aiuto Che non finisce più Che non finisce più E va E va E vai E vai E vai E vai E vai Ma quando Se ne va Quando Fa più Casinette Che un Tyrannosauro Niente di meno C'è Voi rendite conti Bricitti Bardò Bardò Ya spostati Fammi sistemare pure qua sul letto Che non si capisce niente Guarda qua ma che re E la raggia Non posso stare La non posso C'è Ha già sparito E c'è Cheese Mentre mia madre Guarda la tv E io All'interrompo Mamma Vedi che io esco Ma lo vedi che sto vedendo la televisione Cioè dopo tutto quello che faccio in questa casa C'è Nelento Cioè Ma stiamo scherzando Ma tu Stai facendo Cioè Sto soccato Ma Ha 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 ha